Nika sampun kahaturang. Ida dané pamiarsa sareng sinami. Kadi punika sampun sida atur uningayang titiang, wiakti daging gegitané sané iwau. Gita santi indik palinggih. Mungguing kaparindikan palinggih-palinggih sané wénten sajangkepipun ring pantaraning paibon. Sané wénten ring mrajan. Parindikan palinggih sané wénten irika ring pamrajan puri jero muang paumahan suang-suang. Panti miwah Pura ipun. Palinggih sané wénten ring padadian nika baos taler pura panti ketah taler iriki ring sawewengkon jagat nika baos pura ibu. Kirang langkung sinampura. Kémaon ring sajeroning pamargi, titiang uningang kadi gegitayan puniki, unjuk lungsur tuna luih antuk titiang midartayang, titiang puniki wantah saking Pasantian Bali Gita Suara antuk kawimudan titiang sareng sinami, titiang nglungsur geng rena sinampura ring sajeroning pamargi. Nggih. Mugi mugi mangda wénten pikenohnya. ngaptin titiang iketunan sareng sinami. Sané mawiwit saking pesantian Bali Gita Suara. Ring sajeroning nguningayang kawiakti gegitané sané mamurda malinggih ring paibon. Wénten raris pikenohnyané anggiang tuntunan, anggiang titi pangancan, rikalaning kawiakti ngamong kauripan, baktiné ring linggih Ida Betara Kawitan. Ida dané pamiarsa sareng sinami. Sadéréng kawiakti pamargi gegitayan puniki kapuputang. Gita Santi. Titiang puniki boya wénten tios wantah mawiwit saking pasantian Bali Gita Suara sané sampun sida nguningang daging cerita né mamurda palinggih ring sajeroning paibon. Manut ring kocaping dresta. Makasi naminipun nipidartayang titiang iwau wantah kamanut ring sajeroning daging sastra agama muang daging wiakti drestini sané wénten iriki ring jagaté. Pinaka pamuput. Aduh. Kémaon sadéréng titiang pamit, lugrayang riin titiang matur pangaksama ring linggih Ida Dané, pamiarsa sareng sinami, antuk kawimudan titiang taler tuna luih ring sajeroning pamargi. Ida Dané sang maraga luih, Ida Dané sang maraga wikan, lédang ngampurayang. Daging ayah. Titiang. Ya, rikalaning titiang ngondék daging sastra suci pralinggan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Menawi ta nénten manut ring anggah ungguhipun, mangdané sida sang maraga wikan ngicénin panuntun muang. mamargi, rikalaning titiang ningehang daging gegitané puniki. Pramasanti. Anggén titiang muputang. Ten kawiakti katah malih titiang matur, pinaka panguntat wesananing atur titiang, lugrayang titiang nguntatin daging gegitané puniki antuk nguncarang parama santi. Om Santi, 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 Om.